אויף וואס האסטו געלט אים נישט געגעבן פאר א צווייטן כ'מיין וואס און מ'רעדט דאך מ'מיינט דאך נישט דווקא די געלט מ'רעדט דאך אויף אלע עניינים ארום און ארום דעם צינגעלע אויכעט און זאגן א גוט ווארט יענעם היינט איז געווען זייער אסאך סעודות לעילוי נשמת רבי שייע בר משה און מארגן און איבערמארגן קען מען זיך אויך דרייען און מאכן לעילוי נשמת רבי שייע בר משה א גוט ווארט יענעם און דאס איז מער ממשקה חלב אזוי זאגט די גמרא טוב מלבן שיניו של חברו. יוי זאל נישט גיין חול, קען זאגן שטילערהייט לערן נישט רבי שייע ר' משה, זאג עס נישט הויעך, נישט מאכן פון יענעם א צדקה פישקע, יא? אבער איידער דו טוסט יענעם א, זאגסט יענעם א גוט ווארט, זאג יענעם א גוט ווארט, קען זאגן שטילערהייט לערן נישט רבי שייע ר' משה, נישט הויעך חלילה, און ווייל נישט וועט ער אויך צוריק זאגן לערן נשמת א גרויסע יארצייט, א הייליגע יארצייט רבי שייע ר' משה, זכות ימנו על כל ישראל. מען זאגט נאך א עפעס א רעבעצן האט אים אמאל געפרעגט עפעס ערב שבת און זי דארף געלט דארף גיין קויפן אויף שבת דארף גיין קויפן אויף שבת זי האט נישט קיין געלט האט ער געזאגט נעם בהקפה בהקפה בארגן האט זאגט יענער וויל שוין נישט בארגן מ'איז שוין שולדיג אסאך געלט און בכלל איך שעם זיך צו גיין אזוי אין געשעפט ער האט נישט געהאט קיין געלט האט ער געזאגט שטעל ארויף וואסער אויפן פייער א טאפ וואסער אויפן פייער. מיטן אמונה שלימה האט זי אויפגעשטעלט דעם וואסער אויפן פייער, און זי איז צוגעקומען צו אים און זאגט, רבי, די רעבעצן, האט אים געזאגט, רבי, עס האט שוין איבערגעטראסקעט די וואסער, און אזוי תוך כדי דיבור איז אריינגעקומען א איד, וואס איז געווען, עס איז געווען א שניי אינדרויסן, און געווען קאלט און אנגעבוצעוועט, אפגעפרעגט ביז ער האט געקענט קומען צום ווארט, און האט אים געברענגט א בינטל געלט און געזאגט, דאס איז מיין מעשר געלט, דאס איז מעשר געלט. האט עס געגעבן פאר די רעבעצן גלייך, זי גייען קויפן, ס'איז געווען פונקט וויפיל זי האט געדארפט איינקויפן דארטן אויף שבת, און ער הייבט אן צו דערציילן, און זי איז ארויסגעגאנגען דערווייל קויפן, און ער הייבט אן צו דערציילן פאר רבי שייעלען אז ער האט מחליט געווען, ער האט געוואלט פארן צו אים אויף שבת, אבער די וועטער איז נישט געווען אזוי, זי האט אנגעהויבן צו פארן, האט מחליט געווען צוריק צו גיין, צוריק אהיים, ער גייט אהיים, ער וויל יא פארן, ער וויל פארן, אינמיטן וועג האט זיך אנגעהויבן שניי, האט ער מחליט געווען שוין צוריק צו גיין, אבער האט שוין נישט געקענט צוריק גיין ווייל די ווינטן האבן נישט געלאזט, ער מוז גיין אויף די און געפאלן אויף באטס מיט עס. און ער דערציילט אים אזוי די גאנצע השתלשלות ווי איז ער געקומען, נישט געוואלט קומען, יא געוואלט קומען, האט געוואלט צוריק גיין, די שטייט אים אפגעשטעלט מיט די רוחות מיט די ווארט, און ער איז געפאלן, און און אזוי און און זיין רעבעצין איז אריינגעקומען, האט ער געזאגט פאר זיין רעבעצין דו זעסט אז מען האט אמונה אינעם אייבערשטן ווערט א שניי מיט רוחות, וויל עס ווייל די געלט זאל אנקומען, וואס איז כח פון אמונה אינעם אייבערשטן, האט ער געזאגט יא שטעל אויף. ער האט דערציילט ס'איז געווען א רב אונגאר אין בני ברק. הרב אונגאר זכרונו לברכה זעלבסט איז געקומען צו רב שייעלע און דאך געקומען צו פארן אן עולם אויף שבת און ס'איז געקומען רבנים רבנים און היות ס'איז געקומען אזא גרויסע עולם מ'האט געדארפט אסאך עסן דארטן איז די געסט פלעגן אויך שיילן די קארטאפלן אויך אריין גיין שיילן קארטאפלן געווען רבנים געקומען צו פארן זענען אויך אריין גיין שיילן קארטאפלן האט הרב אונגאר דערציילט אז זיין טאטע איז געווען א רב און זיין טאטע איז אויך אריין גיין שיילן קארטאפלן. ער האט דערציילט אזוי, אז ס'איז געווען דארטן די שטוב האט דארט אויסגעקוקט דעמאלטס איז געווען שמאל און לאנג, שמאל און לאנג, איז זיין טאטע אויך אריינגעגאנגען שיילן קארטאפל דארטן אין טיפן צימער דארטן אינעווייניג איז מען געזעצן און געשיילט די קארטאפל די געסט, מען דארף און זיין טאטע אויך געזעצן מיט רבנים און געשיילט קארטאפל, און די מעשה איז דאך אזוי, די הייליגע רבי ר' שייעלע וואס מען האט אויף געזען האט מען נאך נישט געזען, מען האט דאך נישט געזען. תורה האט ער נישט געזאגט ביים טיש, האט געלערנט, האט געלערנט, האט פארגעלערנט, האט פארגעליינט נועם אלימלך, קדושת לוי אוהב ישראל, מיט אך פרי סביר. ער האט עס אנגעליינט, געליינט אן פארטייטשן. קיין תורה האט מען נישט געהערט. וואס מען האט געזען אויף אים, נאר ער איז געשטאנען און געטיילט פארן עולם עסן, ווי א משמש די עולם מיט עסן. ער משמש. איז די עולם טראכט אבער אלע זענען געקומען צו לויפן איז די רבנים ווען זענען געזעצן און געשיילט די קארטאפל דארטן האבן זיי געזעצן און גערעדט צו זיך צווישן זיך כאילו אינטערעסאנטע זאך וואס שלעפט אונז דא ווייל קיין תורה הערט מען נישט פון אים און וואס מען זעט זעט נאר ווען משמש איז וואס אבער די מציאות איז אלע קומען צו לויפן האט מען גערעדט צו זיך כאילו פארוואס מען קומט דא אזוי האבן זיי גערעדט דארטן אין צימער. ר' שייעלע איז דעמאלטס געווען אינדרויסן אויפן באלקאן, ער זאגט ס'איז געווען לאנג, ס'איז געווען די באלקאן איז ס'איז געווען אינדרויסן, ס'איז געווען א 200 מעטער ווייט, און איז דארטן געשטאנען דעמאלטס איז מעביר סדרה געווען שניי מקרא ואחד תרגום, ס'איז געווען ער האט געהאלטן אינמיטן מעביר סדרה זיין. און ווי זיי שטייען און שפארן זיך אזוי, איז ר' שייעלע אריינגעקומען אין פרשת וישב, האט ער דארטן געהאלטן, האט ער זיי געזאגט, אין שר בית הסוהר רואה מעמו, אין שר בית הסוהר רואה מעמו, ואשר השם איתו ואשר יעשה השם מצליח, שטייט מען זעט גארנישט אויף אים, אבער ואשר השם איתו ואשר יעשה השם מצליח. דאס איז געווען די תשובה גלייך, דאס איז געווען א תשובה אויף זייערע אלע שאלות. כאילו אז דו קענסט נישט זען אויף א מענטשן וואס האט השראת השכינה, קענסט נישט זען די שכינה, דו וועסט נישט זען די שכינה. אבער דו זעסט עפעס אזא סייעתא דשמיא, מענטשן לויפן, אה, מען לויפט דא נאך, איז טייטש אז דא איז דא די שכינה, אז די שכינה איז דא דא. כאילו, זיי האבן דאך געפרעגט וואס, זיי האבן גערעדט צו זיך, מישן זיך, וואס מען לויפט דא, פארוואס מען לויפט דא. אשר השם איתו, צו פארשטיין מען ווערט השגות, הייליגן רבי רבי שייע ברבי משה. אויף וואס האסטו געלט נישט געגעבן פאר א צווייטן, כ'מיין וואס. און מען רעדט דאך, מען מיינט דאך נישט דווקא די געלט, מען רעדט דאך אויף אלע עניינים ארום און ארום, דעם צינגעלע אויכעט, און זאגן א גוט ווארט יענעם, היינט איז געווען זייער אסאך סעודות לעילוי נשמת רבי שייע בר' משה, און מארגן און איבערמארגן קען מען זיך אויך דרייען און מאכן לעילוי נשמת רבי שייע בר' משה א גוט ווארט יענעם, וואס דאס איז מער ממשקה חלב, אזוי זאגט די גמרא, טוב מלבן שיניו של חברו. יוי זאל נישט גיין חול, קען זאגן שטילערהייט לערן נישט רבי שייע בר' משה, זאג עס נישט הויעך, נישט מאכן פון יענעם א צדקה פישקע, יא? אבער איידער דו יענעם א, זאגסט יענעם א גוט ווארט, זאג יענעם א גוט ווארט, קען זאגן שטילערהייט לערן נישט רבי שייע בר' משה, נישט הויעך חלילה, און ווייל נישט וועט ער אויך צוריק זאגן די נשמת.